Kardom, neli kachinghon, Khelongri, Jutang Jubat, Lammet Lamchong, Pindeng Sumpot, kachinghon. Kedo-an a-Karbi aphan neli ahin pen ning kangsam lapen kurvangthu akardom pajirlo, kardom. Neli pinongve live kevangji puke, baji nerkep apor si neli live vangpo. Seta pi apotsi neli vang daphrang ma, lake hem ninver ama hedi, borpik an, lasi nanglitum pen chingki chethan ingtungduk. Athe neli hem asor sitame, ajo, habit asi karkli dam, habit pusi pupu puke, nanglitum nasi kopu avartin sitame prekjam mati di. Amat nelitum nat abangke habit pusi pupu. Lalo, chorolo, Clarkson YouTuber, nangli comment nangkepidun lapen neli video nangkelangdun apot choropik ano nangliphan suri suri akardom pajirlo. Amatsi hedi, pinongve abangke, neli sopi sitame ajo si tuition pa-enam dam mati di, mane anerlo ke school suti der opo he. Amatsi tuition thondun, ajat amat jo. Anke seta karkli dam amat anke inutverlo hem ke, alangtum ke neta si karkli ok chupin si vangpo mati di. Habit ke cholong mati. Amatsi ne abangke, an abang chochelo, an ta chotuntelo pu amatsi, la sangpher si, sa ke-er pen kejun jo. Neli ta keklem so kali jo. Bang ejak thona pupu la speaker ke-ot ta klem areret ta hedi. Mane pi apotlo neliphan katherak lason si nangmatha. Si keklem nangtin kali don atum neli klempik jo theklonglo ot un-e ajat ahormu ta. Ot lote neli klempik klempik. Athe ebang hai ta neli kechepangtang bor-i kaike amat tame. Amatsi hedi, neli hai ta klempik. Ajat ta chun-e la, nail polish le chi ta hedi, chihi amatsi un-elo neli ke. Neli klempik an, the mane neli artho abemar he. Dukok. Non nangkelangdun atum aphan an sitame, chorolo, neli pi apotsi live kevang ma, lake lalo. Ilitum chethan seroi nang. Ajahak abangphu atum chinine olang de. Ajahak abangphu atum ke chininepik lang. Mane koloso neli Facebook along kachepost. Koloso apost alongsi kopi a-comment ketokdun nang ma pu abang masap ta matha thekthe. Laso along abang pulote ining duk meme. Monerlo neli photo kachepost do. Neli ajahak abangpi atum, itum Karbi apindeng sumpot, anam so-ong pupu, anam so-ong lapen ke chingthang un-e cholong thekthe pusi ningjeje. Amatsi anam keso det le ilitum kachingthang nangji kali mati. Anam keso det le ilitum kachingthang nangji kali mati, anam kijum ta do. Anam kijum ape ri sitame do. Ula neli sopo ta he. Call dun are. Harang de po, call ko de ser. Anam kijum ape ari ta do. 200, 100 pen, 150 pen si kecheng ho. 100 ta do. 100, 200, 300, 400, 500, 500. Apekok amukha le ilitum chingthang sitame, ilitum kachingthang jongsi alon pilo pulote langmesen. Di, neli labangso alamthe kepale dam along neli monerlo neli nuvet aphoto kachepost do. Alangli inut Khoya Sing Timung pusi comment nangpidun. Hari neli alangli lang pameka nangji, lang pen munthi pameka si alangli neliphan comment nangtok nang. Alangli neli kepost along lasonsi kipudam. Episo le langno dak pusitame, epena le langno dak pusitame, kacharvi jongsi alon pilo pulote, alon dopik. Langno dak sita. Ba, han kechono sitame, iri kachingsip jongsi alon kepilo pulote jong hele chono han sitame, ili chor idun meme, alon dopik. Lason thakthak si ilitum, sorlo atum apindeng sumpot ta, ador komhek sitame, kachingthang abang alon pilo pulote, langmesen di pusi neli kepost. Ladak kopilo neli kechokche. Dak political alam si alangli nangkeningjedun. Kali kalang amat ke neli political a-leader lo. Political a-leader pu ta ne chipupede. Non amat ke ne kethek ta thekthe. Neli APHLC along klem abangpi. Polling tong neli pirthe alam ningje longledet nangpo ma. Penanso, episo, epenan pu alam ta neli ningje longledet nangpo ma. Neliphan pilo na pu alangli. Nangli inut political a-leader ke lapuson penanso keme kelangno alam ke, kepost ke chelongle. Pilo neli chelonledetpo. Neli lam juno le hadak ketok kalidet ke. Nangli munthi pameka nang laso alam. Bang ko-an miyong ho neli ta laso post along. Bang ko-an mi-ong comment keme ingse, bang matha pameka, munthi pameka, abhijo lang pameka si bang pini alamthe lang pameka si comment ketok. Ne photo si do lapen ke neli athak ketok, caption ketok lapuson si ketok. Neli hala pindeng sumpot alamthe pensi neli kapale dam. Lasi kali kalang a-post along mat ke neli ta party alam ke neli ta post et-e. Ilitum kemesenji aphan kachethan pon ta ingtungduk. Ilitum kachesongpo amat pirthe, epindeng, esumpot, ejutang, ejubat, elamet, elamchong chelang ponpedet nangpo ma? Nangli kematha he. Neli ke lason kali. Neli kematha ke neli ke chesongbom angbong pensi lahai ejutang, ejubat, elamet, elamchong ta pakengkam pon chom nang pusi neli kaike ta hangkong. Lasi nanglitum neli kepost kopima, kopisi kepost ma, neli party aphan jongsi, komane party aphan jongsi kangton kangthi pulote lake nangli nangtok un ta neli ning oi-elo. Non ke neli party aphan kali. Non ove kimi a-osomar aphan si neli kapare. Ajahak atum ke Karbi apindeng sumpot ke ador so-o pu hangjo titi. Lake neli along comment ta nangtokdun abang dolo lapen jongjong phone pen sitame neliphan nangpulo. To ke cholong ekthe baideo. Netum ke ador so ong-ong lason aperi ke lason puta neli ke kacharjunang ta dolo. Lasi lahai a-photo kechepost, lahai a-comment kechepi ke nanglitum alamthe. Neli haladak angsong alamthe kechepi nangli lang pameka nang pulo. Lasi nangliphan nangchini, nangliphan neli ke, nangli kepost along ke Khoya Sing Timung ke alangli ke neli chini Dengaon asor, alangli ke SDC alongsi alangli keklem abangphu. SDC alongsi alang keklem. Lasi nangli kepost along me heno kopi a-post ma ta neli nangtok un-e. Lasi nangli neliphan nanglangselet hui pulote neli kepost along ta nangli nanglangdundedet non. Lapen ke neli ke bang ason kali. Nangpatok unbom nangpo ajat kali. Aron re pen nangkipudun pulote neke ningjeji. Lasi ilitum lapuson amonit kamatha thekthe alam ta monit Karbi alam chini pameka ke ma nangli. Kopi apotsi neli laso alamthe palamthe dam nangkoklo. Pavor dam nangkoklo. Alamthe ta kejuno ta kali. Bang sarsar palamthe. Pinanso ke apiso langno pote kecharvi alon pinang ta ho. Han kechono ke ari kechingsipsi alon pinang ta ho. Lason thakthaksi itum Karbi apindeng sumpot sitame, ador le anam le jumhek sitame, ilitum kachingthang abang alon pilo pulote chelang mesen di pusi neli ketok. Kopilo dak kejuno ketok? Komat nephan ne lam kanglit kipu do ma ladak? Lapen ke parnisi isi neli hor adhir kedang. Hor adhir kedang along ta neliphan inut banghini abangphu atum mane nangkipudun ta mane negative comment ingselo. Athe neli hor adhir kedang ke neli ke, neliphan aphansi nangpu laso hor ke bikar do. Laso hor jundari pu anut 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 aphan kipu. Lasi lason kechokche ilitum a-video lang pameka nang, kopi apotsi ne laso ahor kedang kepaklang. Kopi apotsi neli laso ahor kedang kepaklang ma? Lata munthi pameka, a-video lang-et tha, pajut-et tha. A-video langlepo, menmen comment nangtok undet titi. Neli ke laso ahor kedang ke ilitum ako penta adhir pu alam ke chethan than. Adhir ahor pu ke chethanpo, adhir ahor ke ajahak atum ke theklongledet atum ta do tahai. Nanglitum chini atum an chini theklong pu nangpachinidun tha, chinine atum an ke nelitum ta chinine lang pu adhir ahor nanglitum ta. Kedang thek atum ta do-o sita ajahak atum mane bang Facebook along ta paklang tungte atum ta do tahai. Sita neli ke Facebook along paklang aphan neli ning hangpik ajoksi neli paklang pondet titilo. Anke pilo la ho. La Sarsing Hanse Nongkir la. Ne phone pu he pu pi alam lo. Nake neke party alam le kevang kali de. Nanglitum matha pameka pameka si vang nang. Neli APHLC along keklem abangpi pule hodai man neli party alam vang verve. Ajahak atum comment kodaksi koloso video alongsi koloson ki, koloso comment kipi nang ma, koloso a-photo alongsi koloso a-comment pi nang ma, a-photo along caption kechetok lang pameka pensi pi nangji. Lapen ke hala pilo, A video kelang pen koson ma party aphan rodam kok, komatne party aphan kangton ser do pute party alam nangpudun noi. Jongsi party alam ave, lake Karbi aron barim adhorom alam si kachethan pulote, aron barim kekroi, aron barim kedo a-Karbi atum an pima nangpuji nangpudun noi, nangtokji nangtokdun noi. Lapuson ke chokche, lapuson ke heno pu nangpudun noi. Sita lapuson ke chipusir nangne, neta Karbipi Karbi aphan kachinghon ajoine si neli ta lahai alam kethanpon. Karbi adhorom, Karbi ajutang, lahai kachinghon ajoine kethekpik pu kali. Sita ne kachinidun an aphrang phrang nepei atum keklem, nepo atum keklem, kachinidun an lapen ne nepi ne lokhai atum keklem kachinidun an si neli ta nangche-share dun so, laso lo. Lasi neli la kethan dam. Ajahak atum ador so ong-ong, pindeng sumpot ador so pipi Karbi apindeng sumpot ke. Ador keso pu nangpujo titi alam si neli laso alam pen kapalemthe dam si kaningje. Lasi ilitum hedi kachipusit, kachiputol abang ha. Itum pakom nai. Neli ke hedi, komatne abangphu aphan, komatne photo chepost nang juno dak mentu ne pen comment tokdun pusitame langmepiklo. Ba pine ke ekdom ke, pine tok meme alamthe do sani tok aning pasu ur-e ne ke. La ahok neli inut banghini abangpi atum la pindeng sumpot kachingthang a-ot kelangno atum aphan ke ne video ta ne pudet titi video pen. Ahok lo lake ne comment ta tok-onde latum along. Sita nening dokde pulote, nening dokde pulote neli ke non ason live vangpo, ne latum aphan pudet titi. Athe itum pindeng sumpot kachingthang ke kaike matalon si pijor nang, ereng chepatang plup nang. Aron pen aron do de, itum apindeng ta. Pine Jisu kacheper pu abang ke lake, ako pen ta do, lake cheper nangpo. Lake alon do. Same Jisu kacheper ta isi alon do mati ho. Kacheper aniyom do mati ho. Non ke ajahak atum ke hapen benglong ipo, akengtham pangtan longlangpo. Achoi ta ketang plup, achoi ta chilum si ho dak chepangkep dam elang. Laso pusi neli nening kedokde si ne kipudun. Ajahak atum aphan ta. Lata neli comment ketok-on kali. Neli lamthe pensi ne kipupo. Lapen neli latum aphan pusitame kangton kangthi pen ne kipu kali. Alamthe than pensi kabujai pensi ne kipupo. Lasi lason abang ke ilitum anuttin sitame Khoya Sing Timung nangliphan choningrilo. Nangli jongsi neli video langle pulote nangli langledet non. Lapen ke nangli neliphan nangcho-urdun nangnelo. Lapthang nangli ne penan anbak ma, mate ne ik anbak ma, mate ne ong anbak ma, nangli nangpudun. Lapen ke no dak pine komatne abangphu along otlangno choklemdundet pulote nangpunoi. Nangningjenoi. Lake nangtum nangningje a-right dolo. Sita neli lapuson akum alamthe ketok pen ke neliphan ladak nangli nangjongdun athai ave. Ladak ke party alam abang ave. Party alam pen neli lahai kaningje dam kali. Clarkson YouTuber, baideo nangli video neli YouTube channel along upload longji ma? Upload noi, ne ingthin ta langno ne sitame labangso a video ateng pen le upload non. Nani ke-edit tap ke-edit phru nening dokde. Ne kedamtang sita ne lason pulo. Komat matong ke upload lone, neli ke lun si kelun, haladak ta. Lun si kelun, Karbi alun si kelun neli. Lunsepo Chandrakanta Terang atum alun lahai si ne kelun. Sitame hadak latum YouTube along caption ketok ke pilo. Rishika Milikpi ke Amarsing Tisso aphan lam kevoi, lam klar kipi. Hari, neli Karbi alun kelun ke lake Amarsing Tisso sir aphan neli kipu kali mati. Ajahak atum haladak YouTube along ta manghu haklo, choilo ni nang ke. Haladak ke prekdak le ladak nang ke, nangli ke lam si kethan, lun si kelun bo. Jo, lason manghu pamanghu hit de nang monit aphan. Pivet, pivet nang. Gutom Timung 6 khei throk aphan ST kipi alam ingsam bo ni, ingsamri bo ni, APHLC atum ke. Lake nanglitum cholangledet pulo, atumi het nelitum kachinghon a president Sir J I Kathar ahin pen reporter atum athengno lam klar paklar etlo. Pidun etlo, thandun etlo, ningjedun etlo. Te nelitum chondun pru-i pi akam lo. Bang sar ningje tanglo pulote nelitum ningjejedet ta choklo, president jongsi kaningjelo pulote. Lasi halaso news along le nanglitum langdet non. Halaso news along kosonsi sar kethakdun ma, kosonsi news atum karju ma, haladak le langdet non. Lasi neli ke president ta kali, ajat ta kali, just APHLC keklem, APHLC along klemdun abangpi. La-anchot neli ke. Neli leader ta kali, ajat ta kali, neli chethanverlo ke. Neli khei jutang jubat lammet lamchong pindeng sumpot kachinghon ajoksi neli lason kam keklem anchot, ne keklemdun ke ingtungte seta ne khei aphan, ne jutang aphan, ne lammet aphan, ne pindeng aphan neli kachinghon ajoksi neli keklemdun pu neli thanverlo ke. Neli ok seta mereng medoide. Nanglitum ta muhet ta nangtheklonglo mati. Iri klempikpik. Data klemverve ahut pen ahut chot. Ajahak atum bang neliphan nangpupu. Hor kejun ong pulo, hor kejun longle pulo pu. Hor ke neli dangnailo. Neli ke prang prang asai keklem ke neli ke jirlo pensi kethurthur. Non apor ke ne mek ta jang thekthe, ne besi dokoklo. Halaso apor ahut ke January, February malom ke osomar atum, November malom ke osomar atum satlang apor lo mati di. Anke laso ahut po pilo. Osomar along ta dodun nanglang, a duty chetongdun nanglang, la-anchot ta kalilang. Hor ketun kedang, halaso theng le kedolang ma, sokpun ame pen loksi hor kedang dang. Longhong pangrengdunji, kedukdet apot. Hem loksi jon 10, jon 7 an pangrengdunpo, bang aphan adhi pinang pidamlang. Lahai pensi ili chepangreng chot. Ajat ta mane political atum ke ajat ta mane klempon longlelo ma. Political a-leader atumsi ajat ta che-otpon plang nangji. Pirthe political a-leader atumsi chihumpon plang nangji. Political a-leader atumsi nang jutang jubat aphan ta otpon thip nangji. Political a-leader atumsi ipindeng isumpot ta chingthang thip nangji. Lasi non ove kimi atum nisomar pen chenglok anut kaprek a-osomar atum sitame lapuson kechini nangpo ajoine si neli kethanpon. Alangli kopisi laso pini along nangmathadunle lason nangpidun ma. Lapen ke atum pini amen en-elo de. Hala limu pen pi kechok kepaklang along ta la-an ta nangchejok konset inut abangphu. Mepik anlo nangli kethanpon ke pe kepangrak abidi lo tho. Hari, neli ke ha, neli somar school kedun theklo pu pen ke neli ke konane pe kepakak abostu pu ta ne chinidunde. Sata junponbom jo. Sangpher kachoponbom. Chechun-edetlo sangpher chinimthu-o ma. Yo. Kamrere. Karson. Neli ke theklong-etlo news along. Choro along. News along sar thak un-etlo ke sar koson ma kethakdun laso ateng. Longki Bongrung. Kardom ni, kardom nangliphan sitame bong. Sa ke-arjun pini li. Sa ke-arjun longle te. Phuar ting rere. Chunim thu ulo yo, aphi ong kam ong, aphi ong kam ong. Narikol ruki dun ilo de chumi o sangpher pen noklang long he. Chuan ta enjoy el. Choro lo, Clarkson YouTuber nangli. Nangchingki dun voi po. Lasi, la madu abangphu noi. Ington dun thap nangne, nangli ning dokdedet pulote kopima halaso abangpi kechoklem. Halaso ot le ningje dun noi nangli lason ot kechokche puke. Lason le tok dun noi. Nangning dokdedet pusitame. Ta a video pen mate a photo kepost along kosonsi ketok ma. Lale, nanglitum comment pidun noi. Hala limu pen pekechok laso kapaklang apot ta iron si do-o mati ne hem adongkol ke. Ne bidi kejutlo, limu ta athe dopikpik, kethu klorui klorui titi. Amatsi neli koson me-onglo. Lape hedi barting pen lang vanpo, mesen abarting, iron kave abarting pen neli ke la dong filter arang ta chok. Seta laso limu sorpo, ahu pen ajat pen arnim raprup titi si neli ke la hem asor api area kelok ta do pulote, pini hanglo pulote kosonlo, pilo, iron kebon he, et helo pulote neli asonsi kechokchok. Anke la pekok akelok amukha, blouse akelok amukha, choi, lason he, kopi pilo, dhorok, ili sorlo atum ke-en ape akelok kachingthang abostu an neli lason limu arnimpo, limu pensi chokchok. Ladak anta monit atum aning nangkelangno dun, aning nangkeso dun, nangkepu dun. Ba. Ahoklo tema, monit kesop ta aning nangdokpetpelo. Aning nangdokpetpe, sa hala aning kedokde abangphu abang video lang pameka pensi comment tokde nang. Nangli ning dokde pulote langdunde no mati. Ingdoi phit no video. Ingdoi phit ra. Bikok oi. Lasi, Khoya Sing Timung, nangli jongsi political a-leader pulote nangli SDC a-party along le do pulote nangli ko-an ma SDC kapangtangji asai le cheklem rong te nangliphan ale doji. La neli la video kipi photo kechepost along nangli nanglangdundedetlo pulote nangli thangta matha jokplotji, sung jokplotji. Heri nangli neli along nangkelangdun ke nangphu nangchepagorom do nangne, neliphan nanglangseletpo, nangli phu goromripo. Neliphan ajoinepo, nangning siksak lipo. Neliphan nanglang-undedet non, nanglang-untu pupedet ke. Aning nangdokde pute nanglang-undedet non. Lasi a-video a-photo lang pameka pameka nang madu abangphu sitame. Langselo nangning dokde, neli eson nening dokde, a-post ba lason pute neli lang-unde, menang menung monit aphan comment pi-unde. Nanglitum la comment nangketokdun, nangkelangdun atum an aphan sitame ning chingsampiklo. Chorolo Bikram Ejang, Mukrang, Mukrang Ingti, ahoklo ni nangli kethan ke tirlap lapdi amonit atum ta he lahai ahoi along anke nangpatin duntap tedet nangji. Laso alamlo tibok. Neli ke alanglitum along ta cholang ta cholangdunde. Lang pini dun ta pini dunde. Tok ta tok-unde, madu aphan ta tok-unde neli ke. Hemsing Ingti, Dungkeklangso dam-ik-e mani nanglitum party oi pen. Apor alongsi mesen ba hadak atum arat atum jongsi nanghang pute damji, pilo damdedetpo. Rengka Phangchopi, ahok alamlo ni. Aning chepasodun pikpik oi jirpi ahok atum ke alo apini tumi. Ne ke labang reels kabonai la kekan pindeng sumpot chingthang pameka pameka atum an neli ke langpik langpik. Karbi apindeng chingthang lep chingthang lep. Alon dopikpik ajak atum kanta kanthek pikpik. Ning ta dokpik ni. Sita menang menung ni comment tok-undede ne ke ahoklo. Tokdunji inut banghini along. Mentuni pen tokdunji. Sita alanglitum aphan ta chorolo la Karbi alun pen kekan kepaklang. Karbi alun kekan kepachan, ansose mane pachanpik nanglang ilitum alun sitame. Ronjit Teron. Hi, APHLC. Nongve ne party alam le kevang kali bong. Nongve ke neli inut banghini amonit atum pen chingki chethan kangtung si neli kevang. Hem kedo kebor onglo. Hem kedo inutvet mati jodi, amatsi chotun ta chotun telo. Ajat jelo pusi sangpher kecho chepa-ik-un-e detlo jo. Nimphu dobom neli, neli mek ta thepik le. Lason pulote ho, Terang hem pen katlong dapprang, narphlung dapprang. Bang kachere pulote ili bangke nimdun o pulote. Pirthe ajat ta mane monit atum hedi, ajat ahin ta nangpudun, neli lunlun la nanglitum pen ning cheparong. Nanglitum pen la live kevang along kechingki kachethan ahut ne lun kelun atum apot an nangpudun se. Nangliphan ne nangketok pi kali lunsepo atum kedo. La-an an ta nangpudun abang do. Lun piveri. La-an ta nangningjedun abang do. Po, asuri tetlo neke. La-an an ke nangpu nangne ho de. Bari Rongpharpi aphan ta nening dokpik. Robina Kropi aphan ta nening dokpik. Lapen ke Terangpi ho neli alun nening dokpik halaso alun he. Lahelo neke Karbi akhei kachinghon Karbi Anglong, kachinghon Karbi Anglong, Serup Anglong, Menai Anglong, Serup Anglong, Mepik Anglong, minta te kenangji ason ho, minta te kenangji ason. Jo lahai alun nening ingsampik lasi neli alanglitum alun lun piver titi apot ta ajahak atum ke nangliphan le, nangliphan le laso alun ketok kali pu atum ta do. Lasi neli methang ta thekvoi thekthe noi, neli jirni an ke neli lun chebonda dam-etlo. Lapen ke non jirthom kachebonda dam aphan ta neli alip avedet amatsi neli chebonda don longle reklo. Okhomia alun ijir, Karbi alun ijir. Lasi halaso abangphu neliphan nangkipudun abangphu ta ahoklo. Ihin pen matha damlo pulote mesen lo alangli. The alangli neliphan jakong si nangpidun thuronglo. Alangli jongsi lahai alam nangpudunde asonte neli ta lunlun ledetji meme. Nephan lapu an nangkepatherak apot ne ke ne ta lunlunji pusi nening cheberthip si non lunlunlo. Ese le juno dak sitame. Nangkenangse ta jumepik ni Rengka Phangchopi chorolo. Nepei ke Terangpi lasi ne pen ong pu nanghanglo de ni ong. Chorolo. Anke pu atum ke pubompo ni. Ahok oi, sita itum chepakengpo nang. Halatum nangpudunbomlo, langding nangnelo, hatum aphan sitame pakengpo nangpo, alanglitum sitame kabuji ajakong avedet tahaipo, aphu along kamatha ajakong avedet tahaipo. Lasi ilitum sitame thanponbom nang. Neli ke di, lun, lam, nening dokpik lapuson jo. Anchot ta kalilang, ilitum kacharhe ta neli ning hangpik si neli charhedun langlanglo. Konane ke thekthedet sitame phijuk phijak lerboplo pulote kove kova horhar ke neli kechipidundun ta dodolo. Thekthe anta. Ining ta joklupik, sita ining abang hangpik lapuson ajat jo. Pavir nangne, athe itum Karbi atum ke khei kangthim. Edhorom ta, ejutang ta chokplang, epindeng ta chokplang bang along choramdam nangne, kalima kalang. Komane akhei atum ke ha, Bongali akhei alongsi, Bongali akhei aphan hangdam, hangdamde pulote, akam si chunche pu atum ta do. Dak nelitum Howraghat pu nathu, Gojalipar nathu, Dimasa atum ke lason jo, amethang ajutang avedetlo. Kithi kejang adam asar anta latum ke Bangali aphansi kehang damdam. Pulote ilitum pherere ma ilitum ta lason pulote. Nanglitum matha thai he. Munthi thai he. Matha thai he. Halatum non ke avelo. Lason ajutang alangtum ajutang chepangbodetlo. Ladak netum adung Howraghat atum ke. Alun avelo, alam avelo, kithi sitame halatum aphansi hangdam nangpo, Bangali akhei aphansi hangdam nangpo. Lasi ne mek pen thek unlor ajoine si neli kamatha reret. Kamatha kesung dam reret ke lalo. Ahin pilo Rongchehon, Ahin Rongchehon. Hai ni, nangliphan nangning chethepik pu bon, neli rat aphan, no nangli pu ma, o ni, nangli rat aphan chesong pame no, Dimuria Karbi, sita Karbi, tangte Karbi. Dimuria pulote Thoisu Karbi lo di. Dak nelitum ta do ke rong kimi ta thoiso Karbi do. Ahok lo lake nangli keningje Karbi tangte Karbi lo. Nanglitum a-Karbi ta prekpre lo, nelitum a-Karbi ta prekpre lo. Isivet lo ilitum ke chephlak nangne, chephlek nangne lo. Lasi, lason pulote phere meme. Latum non ajutang ave. Kithi sitame latum hangdam nangji hadak. Lapen adama sar sitame latum aphansi hangdam nangji. Alangtum ajutang chepangbodet. Lasi ilitum sitame ajahak atum mo jutang chepangbodet te kopulo. Lasi neli kaike mata lahai hangpon kong ke lalo. Only ne kachesongdun poma APHLC akachesong poma ne ekdom lahai chetengne pon-et ke neli chokchedetji. Lapen neli APHLC along keklemdun pule neli kali kalang amat neli APHLC a-program amat neli post-et-e. Ahut pen ke dhorom jutang alam, ahut pen ke itum adhorom aron barim atum ke non apor ke sok kimi arnam aphan pinangpo, lapuson ho, laben ho, sok kimi arni enam nangpo, lahai ta ilitum paklangpon nang. Paklangponpe pulote, latum ason thakthak ilitum ta jutang vir-etji. Adama sar sitame ahokpet along ke, kepaklangpon nangji ke pilo, chihut chiput. Chihut chiput along ilitum paklangdun vek nang, labang neli ta ledunde te titi lake neli ta kechokche thepik. Abia chodun lo pilo, abia pusi pupu jo, adama sar ahut he la party kipi apor si dunlo koti. Kali ahokpet pulote ilitum hedi, hula kopine si paledun nang, kechihut kechiput ahut. Mun charne tangho, so chepare, su chepare tangho. Lahai si ilitum paklangpon nang a-video he. Konane present kedeng ahut a-video lahai paklang ke ali ta ave. Lake itum aphan akam abang ave. Di. Nang monit inut ba phijuk phijak ler bop sitame, hala kecheng pen kejut an paklang-un thek nang. Kecheng kosonsi la lang panglu le aphrang. Lang panglu le aphrang kopisi kenangji ma. Lake ne mata chinine lang. Kedamtang nehem. Nehem amalo, ne tipi. Chevoijui. Ne ta majok ta bang rong asor ta sok ke apor kelak. Amek jangklip lo nangdun abang ave. Matro neli te agangburi pi pen neli banghini chotsi. Neli thang chinine manghuvong lo alangli si. Lason vannoi. Pe kelok vannoi. Bong vannoi. Langjak lahai bonai nang, lahai lasi nangthan. Lasi kenangsot ke ilitum ke di lahai si kenangji. Adam asar along bia, Adam asar along le monit atum paklang tung, posing tung pusitame hala present kedeng, konane mehendi kechihi lahai ke paklang, paklang ning he lahai ta. Mehendi kechihi ta ho lahai apor ke itum kenangsot ave. Itum kenangsot ke ilitum hala kachihut kachiput bongkrok kachingle. Nihu kehang ta lason lo. Lason hosi ilitum uthai dunsi paklang nang. Anke lalo pulote itum ajutang ke vir un-elo. Theklong bompo. Lapen lahai si share nang. Non ke lahai alam ketok ta ke-share ke aphi alam lo. Ulta si ikipudun ikejongdun. Neli ke kepalamthe dam ke halaso aphansi kepalamthe dam Khoya Sing Timung. Nangli chininedet tahai. Neli kepalamthe dam alam. Neli kepalamthe dam alam ke hala pinan soso kacharvi ta apiso le langno tak seta kacharvi alon pi-ulo pulote langmepik. Han kechono ta iri kechingsip jongsi alon pi-ulo pulote chor-idun meme. Chodun meme. Alon dopik. Lason thakthak si ilitum pindeng sumpot ta anam le jumhek seta kachikok abang jongsi, kachingthang abang jongsi alon pi chotlo pulote chingthangdun memeji. Neli ke pindeng sumpot ke neli ador keso masi ave. Epak pakni do he nani hon ki ape amukha. Seta la-an ke neli ke 500, 400 apekok sai dilo neli ke. 200 apekok. Lahai si neli ke chekokkok. Seta neli labangso pindeng chingthangthip ajoine si neliphan monit atum mat bo ador so-o si ke-en bo na tin kali lake. Neli ke ador kekom sai de kechenam non ta neli hadak offer kipi pu poisa avedet namdun thubi pu. Kamson Lekthe, ahok lo ni nangli kipu alam. Jina Kropi, se ke juno ke jume pilone. Ese ke juno ke jume ke ining kehang kali le nang ningje atum ta ningje tut te det ke akemeji apotlo. Langno. Lalo. Lasi hedi. La-an anta ipatherak ipu abang do. Seta neli therak ri. Athe neli pap akam choklemkledet. Komane hem chonghu-amdedet. Komane hem pini damdedet. Chohang paruhumhedet. Lasi ne thangta, emethang jongsi ahokpet lote, apun bhal hole jogoto bhal pu Okhomia atum ningjeje do. Neli ke Okhomia lam thekthe, Okhomia kedai si dolo ta ningje thekthe neli ke, ahok alam chethan. Seta aphrang aphrang ne pait ke, hai ta haipik Terangpi atum ta. Ne pai Terangpi mati di haipik. Ne pai ke Hindi, English ta varchet, ako teacher ta teacher. Ma laso sarpi alam ningje. Lahai arjudun longpo lasi ning puridundet titi asap sup sap sap alam ke. Lapen ke therang kethak ta thekpik ne pai ke. Kopi api ma ta thakthek. Seta netum chidunde. Netum mane ne bang chidunde asap ta. Thenereng keso pherepik, anke ne pai ke haipikpo, etheng areren mati, amatsi adung padu, adung dodun haihe ne ke. Kaike mata, pe kethak ta, lake aning ingsamse pulote laso pe nangpathak longle varphit hai, laso sarpi la anak ke hai. Lasi hedi, chipu aret ta, chiningje aret ta, kodaksi kechiningje nangji, kodaksi negative a-comment kepidun nang, matha pameka pameka si pidun nang. Ruptabon Beypi, pini an ke nangchini chitlo oi, ajo keme akardom pajirlo, kodak kave aphanta, kadokave aphanta. Kadokave aphanta. Chorolo, nangliphan sitame kurvangthu. Tumi ilitum kachetong, ining sampiklo. Ningduk Teron, neli ke hin pen nangli lamthe jumepik an neli nangliphan ning chingsampik. Chorolo bong, nangli lapu-an, neli Teronpi, nangli ta nangkachinghon thek apot. Chorolo, nangliphan ta ning chingsampiklo bong. Nangli tong nangpakleng ne neli ne de ta, neli si nangpakleng, neli ke neli somar ta piso kevan pule. The o o anlo. Lasi ne munchi damdam ke only political aphan mathadun chot pu alam kali. Ilitum ajutang, ilitum adhorom, ilitum apindeng sumpot, ilitum kaike mata, ining arlo, kaike ta ne jutang virdetji pu abang chematha ponthip nangji. Ansi itum ajutang, neli mo penang thanlo ke, nelitum havar kehat dak, nelitum Gozalipara along sitame. Latum Dimasa akhei do, alangtum ajutang ke virbomlo. Ajutang che-ot-edet ajoine. Neli thekun longlong. Chopameka noni de, Daniel Teron. Nangsulo. Lake pine den ta SDC along Daniel Teron kali, tumi PHLC along. Korkanthi pen chepatedun abang. Korkanthi pen MAC ke chepatedun Daniel Teron. Chinghonpik neli alangliphan. Alangli ta neliphan nangchinghonpik. Mai meeting dun rapet seta cholong cholongle ta akhia lang enpik. Lasi nangliphan choropiklo. Ni nangli, bila Arthirson pama, Thirson Teron. Ni nangliphan nangkipudun tot atum ke alanglitum akai paphrangdun elo, un-elo. Lahai atum ke, I love you ni. I love you nangliphan ta, I love to you. Kali neli ke di. Ahut pen ke ingnek ta ingtungduk mati ho. Athe ingnek ne pin dojoilo pulote la ebang ri ekeng kachorotji, ebang arjon kesoji. Ekdom dono pikpik. Anke ingneklo pulote siteng ne lapeti. Ingnek ponlong lam chethan ponlonglo pulote. Lapen monit nangkikelo pulote neke ne phongphong sore re don atum nangtumsi koson ma pucho. Monit nangkikedetlo pulote neke dodunsi un-elo halaso monit along ke neke ne phongphong sore ne mekri ne napjang rat po neke. Lasi kaike mata monit pen chingki chethan longver pulote ne ok rengmepik ti. Ako nening ta chidapik, nening ta ne methang ta chepamethek neke. Kalima ik Daniel, ik Daniel ang chinilo nephan ne. Marcos Durong, hi. Hello, nangliphan sitame, chorolo, ajo keme akardom. Ruptabon, an cho-etlo ma ma'am, chochelang oi. Non ke ne sak er si kejun pon jo juntang-etlo. Sa ke-er si kejun pon lapen sira jo chunim dup amat chu-un-edetlo, penap chechopinpo. Penap hem narikol do, narikol churukipo, narikol pensi patippo, chopo. Cho thekthedetlo non ke. La-an sose APHLC aphan pangtang nang bai do. Kalang kalang, sita nongve ke ne party alam pen kevang kali. Party alam pen kevang kali, ajahak amonit atum koso alongsi, koloso video alongsi, koloso na comment ketokdun nangma pu alam chethan nang aphansi kevang. Neli ta kaike mat ke neli ta party aphan ke post et-e mati. Ahut pen ke methang jongjong, ahut pen ke methang Karbi anim alam ta chepost ingtungduk. Neli ke la si karkli ta paklang ponver titi. Jo, lahai ta ne ke post pon ingtungduk, lahai along ke nangtok nangne, konane si karkli along ke party alam nangtok nangne. Konane pini hor kedang lake si karkli aphan tho, hor kangthir kitun tho, lahai ke party alam nangtok un'edet si keme. Pen konane lun kelun along sitame, lahai ke party alam nangchejok un'edet si keme. Party pen thang kecherap ave. The hala. Athe hala kosom yong lun kelun, lunsepo atum abang lun ketok aduk keduk ke chepadukduk. Ke, ko-an lone, halatum ke. Halaso lun ke latum Taralangso along jorpik. Ba, kitap ketok atum sita lo, nane hirjir ketok atum, nane tomo ketok atum, nane lam ketok atum. Lahai atum ta bang paporhi nang, bang palang nang pusi kejor. Lasi son thakthak si neli, laso alo, lun alo Taralangso along pensi neli nangchonam si neli lun kelun. La-an ta neliphan nangliphan le lunsepo atum lun nangbonai pi kali. Nangli lun veri pan an ta ne kipu do. Pilo neli lunledetpo. Karbi alun lun, konane Hindi alun le nanglitum aphan nangkelun pi kali ke di. Bang lun le neli pachan un kali ke. Karbi alun si pachan dun ke. Kabir Chandra Singh Terang, neli bong atum ke inut ta arloso van ik-e lang. Van ik-e lang bo, baido. Van ik-e lang tema? Hem avedet le achar si dam-et ke. Akleng ta, adakvam ta, adakvam aphan vannoi pusi neli pupulo, neli ta hem akam klem un-elo. Kesarpilo nangpai ta pusi pupulo, pen a-ok ta reng meme nangpai ke pusi pupulo. Sita nang arju ik-e ti, pi apotlo ne, neli ke pavan toilo, van serak noi pulo adakvam aphan abang ke. Nangli chini ma, Kabir Chandra Singh Terang, nangli chini ma, neli sopo atum aphan. Anjina Killingpi, good evening. Sonjit Teron, Jirlin. Nangli pindeng sumpot kirim thek apot, kirim thek apot, choro parpik lo ni Arnampi. Choro lo bong, nangliphan sitame, the nangli ta inut mesen abangphu, kamatha kangjang abangphu si neliphan mesen a-comment nangtong. Kamatha kangjang kave, aphu arlo kamatha ajakong kave atum ke di. Bangphan kelang un selet pangtar, bangphan kangthok dun pangtar, bangphan kipusit dun pangtar. Si kethek chot. Non ason nanglitum mesen mesen a-comment nangketok dun ke di. Kamatha kangjang atum. Kamatha kangthir atum si mesen mesen a-comment nangtok dun. Lasi lahenlo ilitum akhei paphrangpo. Non nanglitum mesen mesen a-comment nangtok dunlo, nangpu dunlo pute neli ansose video keme sitame neli vanji aphan bor-iji. Apu pilo, Apu M. Oh. Nangli men ta. Nangli lun lun thu bom lang mani. Oh, neli lun lun thu bom lang. Neli ke. Ako neli lun abang ke tok thekthe de, bonta thekthe. Seta kelun abang neli ning hang. Oh, nanglitum neli si le arju. Selet hui seta neli lun abang lun lang. Neli non Assamese alun lun nampo. Nanglitum arjulong dapo. Assamese alun ke lason asapso nanglun pichompo, chok ma. Chok ma chokche, lun nangma lun nangne, non asapso nanglun pichom nangma nangne ma comment along pachini dun. Kabir Chandra Singh Terang. Chini abong ke bisi pen chingkiver le, kalang ik ma. Choro lo nangliphan, neli somar aphan nangchini pi-er apot. Lun nangma lun nangne man mat, mane inut abang neli lun karju abang jongsi do pulote, neli achit so nanglun pipo de. Ahok lo lun nangpo Karbi alun ke. Ahok alam te keheno atum ke akam lo bong, bang aphan kipu dun tot. Ruptabon lun noi mem arjupo. To Ruptabon apharman pen lun pipo de. Neli non Assamese alun kelun daim ke lapu. Podoli sutal harilu musilu. তোমাক বুজিবলৈ আই। তুলসী তলত জ্বলালো শলিতা, কলিজাৰ তেজেৰে সজাৰ, কলিজাৰ তেজেৰে সজাৰ। Oxomiya alun ke lalo de. Ke Karbi alun ta neli lun dampo, Karbi alun ta neli asapso nangparju chompo, parju nang ma parju nangne la ta nangton, nangthan noi. Komat ma laso neli lun karju kangtung. Ta neli alun ke ulai lelang jo de. Neli tangka avedet ajoine ma neli ulai dam thekthedetlo. Neli sopo adakvam Kabir Chandra, kali. Neli sopo adakvam he. Nangcherapdun nai, Kabir Chandra Singh Terang. Neli sopo adakvam aphan nangpupi tha. Nangli lun, nangli pai aphan, lun, kelun along tangka rapun tha pura, nangli nangpupi tha te. Neli Karbi alun ta lun damji jirni. Karbi alun ke lapu ho de, nanglitum nangtondedet sitame neli nanglunpidetpo. Sampri pen manai, chetongte latum akai, kachetong arani ke, mindar hamphang angbong, raje mumang nangcheklang vekji pu. Ijir abangke. Ako ijir abangke. Rat pini kesung, solang do kesung. Rat pini kesung, solang do kesung. Solang do kesung mate. Anuttin kesung, oh. Arju hur tu. Lahai alun chu. Monta nanglitum burdetpo, neli ke ulai damlote. Seta nanglitum aphan pen ning cheparong ingtungduk, nangchethan ingtungduk lalo. La jirthom ke neli ulai damvekpo lake. Pen la Kabir Chandra Singh Terang aphan choningrilo, nangli sopo, neli sopo adakvam aphan nangli nangthanpivek tha, the nangli jirpo pulote, nangli pai lun kelun aning hangpik apot, nanglitum cherapdun tha nangli pai along pura, pudun tha. Umepikpik an mem. Chorolo, Ruptabon, arjuji Karbi alun ta. Karbi alun ta nanglunpi alo apot. Dalimi Rongpipi, nice, chorolo. Rohin Chandra Singh Terang, lun tame nang-arjudun lang ho. Neke se karkli dam ho. Chorolo alangli Rohin Chandra Singh Terang aphanta, alangli komat hem asor lone, alangli nangchethandun asonte, choro parpikji, ala pen potpisi nangli kevan ma, chethandak tame rat athengno, jongsi nangli katherak avepin pen pulote, nangli hem asor akur kopima, amen kopima, lapen ke nangli hem asor kopi asai si keklem ma nangli chethandak tame, thang alam ave. Arju mesenlo tipi, abor sinot, asti, chorolo, nang tipi nangkehang apot korpo, ning ingsampik anlo, ajo keme akardom, ning aklong pen nangchorolo de. Lily Teronpi, la Teronpi atum ning chingsampik ti, non malom, longri longpat abirta ke kosonlo, mephun mesen lang. La tumi na inut banghini nangkarjudun do, khei throk atum aphan ST status kepipondetji aphan kopisi nanglitum ahin pen ningjeponpo ma pulote lake neli ningjejelo. Nelitum a president nelitum kachinghon nei, man kedo asar, alangli J I Kathar, IAS retire tang abangphu, alangli tumi media atum athengno thandun-etlo, lake nelitum ningjejedet ta choklo, nelitum asong pensi kaningjelo apot. Alangli news along kipi do, haladak le nanglitum arjudam noi. Ningduk Teron, neli KSA ahin pen nangliphan ning chingsampik ani. Chorolo neli ta, nangliphan ta ning chingsampik, chingsampik, chingsampik anlo. Nangliphan bang kereng le theklongle pusitame, ilitum mesen mesen alam kachethan along ke ilitum lapuson comment ju mesen chipidun pote ilitum in kematha ta pilo akesung ave lapen thangta laso along akeheno aphan ave. Sonjit Teron Jirlin, jumesenlo ni Arnampi, nangli record det tha labangso alun. Ke record ji aphan neli bor pine elo, lun elo. Neli la avelang ho, lasi release longle reklo. Neli lunji, neli laso pirthe along dotik ke do-an asai ta neli paklang ponji, hem asai keklem ta neli paklang ponji, rat asai keklem ta neli paklang ponji. Pindeng sumpot kosonsi itum kapangcho nangma, kosonsi pachethang nangma ta neli labang ta bor-i ponji. Seta isi ning duk abang neli pindeng thak thekthe. Lahenlo, lasi ove kimi atum, pindeng sumpot kethak charli pame kali. Nanglitum, ne ta ne duk dopiklo, Terang hem nangkele ke ajat ta chinine. Just kematha ke, penan dolonglo pulote, choklo, aphi cycle chethapdun long nangpo, pusi kematha dundun halaso ahut. Halaso ahut ke cycle chihungpik mati. Cycle chethapdun long nangpo, la-an choklo pirthe, cholongledetji, dunlongledetji pu abang ke, matha dam thekthe pinlo. Nonsi neli kachematha dam chephere thuvilo. Halaso ahut ke neli sakuri do nangtho, ehem asor ta la ho, puta matha dundelo. Just aphi cycle bang, penanso bojar kedam, hithi, bojar pusi puthu, hithi kedam. Cycle kachethapdun, kachelonsi neli ta. Nening chehodun jok amatsi neli ko-an halaso ahut. Ko-anlo, 18 ne 19 ne ahutsi neli penan dokok. Amatsi achot ta neli pahem charlile. School dunpo, vangpo, juidampo, la-an choklo. Ke non ke ne duk do-olo, nephan nangtanglok, ne bang chemathalo. Ne nepi nehupo ta nelong nangdodunverji pu asi chemathatha. Seta kali. Ne nepi nehupo ta hedi. Ilom ovet pirthe kedo ne pen kedo rap long, ne nepi ke ningkan isivet. Nehupo bang mote ningkan throksi ne do kedo rap long. Haipik, haipik, haipik. Nelok hai ke, malhu mala kehai chot kali. Seta la-an akehai asabura aphan ta ne anem ke-en nang. Jolpan apor pen thon un-e pulote labangso jolpan nangpangjar piphiji. Seta bang akeme aphansi nangkethan he, akhinu aphan nangkethan kali. Ili sitame pai po hem pen ke ajat asai tang charliledetlo mati. Hala dak ta khiti klem sitame bang Teron hem ke sarpi sabura ta bang ingtang kringkrang pon nepai nepo ta sapsup sapsak pe voreng varsai klem krai apot bang tangka pensi klemdet ti. Seta dak ehem nanglerok aphi thu ke, oh paiya. Arnam aso atum, iduk ke do. Ne bang mathalo, cycle aphi chethapdun chot chot po bon pusi mathalo. Nalo ma, sang ave kematha nang, han ave kematha nang. Ingti ave, karasing ave kematha nang. Laso arong ke current ta non hetsi nangpi pule pudet ta choklang ho. Current anta avelang halaso ahut. Milu rame pen lo, kagorom ijo pangthang pangthang. Neli somar ke akleng pen ake adakvam ke. Longle arum ang suntuk po longle arum si ekdom ikrai titi halaso ahut. Anpen neli ke la pinso somar atum ke banghini sitame pilo, akleng abang ningkan hini ra chitim ahutsi akibi abang ta dodunkok amatsi banghini aphan ta neli ke chulang pachurui. Amatsi akibi le kachingsir lote akleng ta kachingsir jo lason. Apo ansi iduk keduk. Laso angbong isomar bikrai angbong ta neli kechepapardetsi. Kecholongle pen, kejunlongle pen. Kachepapar, kepachobai alam kalilo lake. Ahok alamsi neli nangchethanlo. Neli pini matbor pule neli kejoi kepo arloso kali. Sungpik, sungpik, sungpik neli life along. Athe isi abang ining kechethe abang ke epina nangchinghonpik. Lahenlo la-an akeduk angbong seta epina nangkachinghon ajoinesi ili keduk pen chepapar thekchot. Nepina nangthengchot, nangchokchot asonte ne halaso ahut pensi ne avelo laso pirthe pen. Seta ne hem asor abang ahok. Voreng avarsai kedo, voreng avarsai do puvoiphit sitame. Voreng avarsai do puvoiphit sitame, ehem keduk vo atum ke, kecholongledet atum ke nangdor un-e. Pen halaso ahut ke salary ta arthathe. Aphrang e council alongsi sakori ta, dormaha ta kecholai damdampo. Adormaha ta kompikpik. Sitame, jo, kecho amonatsi, ili ke, pine voreng a pila, abainong lelong sitame chodet chodet, athe purial athe tan mati di, pen keduk arat saide mati di. Lasi ahok alam chethandak nang, keduk apot kedukpik pu chethandak nang. Keduk pen keplang ason chepaklangdun pusitame, lake chokdam di. Ili ko-an ma laso level an laso level si ili dodun nang. Seta keduk atum ta khei apharman chesongdun longle puke, konane, pine along ta ketokpon ave. Article along ketokpon ta ave, ajat ta ave. Keduk atum ta kachesong ajakong keduk. Khei apharman longri apharman ke. Di. Choklo ho tipi nangpatherak aret ri non un-elo. Ephrang duk-o, duk-o lo, non ke nangpadukdelo. Kalilo ko, aphrang duk-o pusitame, chorolo Romesh Bey aphan sitame, alangli neliphan atipi apok apai asonsi alangli neliphan nang dasoso, neliphan kaiketa, nang comment ketok neli ning nangpangsamdunji titi chorolo alangliphan sitame. Lason nangji monit ke. Lason te ning arongpik. Lasi adi, keduk de abangpi ke madu ta ave. Nang keduk pu ta lason ho la-an iduk ke dolo. Nang sarpi buri menmen pu chardak hekhek le nangthipi pu kali. Neli kalan nani duk dopik. Barpi barso, ne nuvet aripak si neli kechok. Lapen ke hala ne lokhai. Ne duk dopik ne lokhai ta pinso ta ne kekong-er asonsi kalan ne lokhai aphan ta. Therak re ne lokhai aphan ta, ne sopo asonsi kalan po ne. Ahi aphe jo kecho chepahijim nangnaklo. Abarso abarpi anta neli si ne lokhai aphan ta kelan si ame kepachilo. Son thakthak si neli nengso. Ingti hem si kele borbha. Lata, lapuson si, aso inut avelang amat soder ma neli che-en detlo, neli si, chiklo jon phli jon pho keso kelan. Laphan ta barpi barso ne nuvet aripak lo. Kecholongle ili chepapar nanglang. Lasi ne pulo ke, jonghe le sung, jonghe le duk sitame. Pinanso angbong kachinghon the tanglo pote laso keduk kecheteng ne detji papar un. Lasi neli hem asor neli ning nangpathedun nephan ardi nangpidun ajoine si neli laso keduk pen chepapar un. Neli hem asor nangchok aret nangtheng aret asonte neli chepapar un-e don atum. Non abang ke ehem asor abang sitame ardi nangpipik neliphan. Mane, nangketheng prat pu ta avelang, alang ahin pensi pini nangkangchek pu ta ne chetheklonglelang. Teronpi atum chinilo bo nanglitum sitame. Hai ta haijai. Nelitum ke hai ta haijai. Lasi alun ta kedolo mati. Teronpi kachai ke akeng bot ta kangreng pu ta kedolo mati. Si kehai ta nelitum ta kepaheno dak aphan kehai kali. Kepamesen aphansi kehai. Kepaheno dak kepasungkrung aphan kepahai kali. Lasi madu abangpi sitame hedi. Neli hai otema ta ning keding abang neli do. Paduk nang, bang nangpangthok nang, bang nangpapu nang, bang nangpaningje nang. Sita neta nesi ke Arnam aso apot neta nesi ke doji pu abang ining chehom ling do. Lapen keduk hijan aphan ta kacherap ta ne ning hang-o. Sita ne jakong avedet titi si ne rap longledet. Ahut pen ne jakong dolo pute netum ke kerapji aphan ne ning hangpik an. Sunil, ne nanglitum a-comment porhi longle pinlo. Sunil Ronghang, good night. Good night. Okay, hi. Anita Tokbipi, nangli mesen lang ma oi. Mesen lang bai do, nangli ke Dokmoka asor bondi neli nangchini ateng ke. Sangpher ke cholok bai do ya. Neli klempi tung e. Neli narpo keso dokok si artho keso he. Ama angdum klem prai prui jo. Akeng bang ason se hela iri ma iri kolom ta tok un-elo. Pine pine lun kelun lam kethan sitame. Neli speaker ta ot un-e, neli klem rere. Son jo. Abangphutin, abangphutin si aning kematha kaprek mati di. Lasi neli bang elun kelun lam keningje neli ning hangpik, amatsi ajahak atum abang neliphan aphu keheno pusi nangpu. Aphu meme, aphu keheno pusi nangpupu. Do o, lason nangpu atum he, neli ingcham pu ta nanglitum nangthantha to, kopi aphuthak si neli kepangchamlo to nangthantha nanglitum. Lasi party alam, party alamlo, lason personal nang-attack nangne. Neli alanglitum aphan, neliphan ingcham bonai pu atum aphan neli case pichok ta un, sita neli pipo si pipedetlo. Alanglitum ta Karbi. Neli defamation case pichok ta alanglitum aphan ne un. Neli ingcham kalipin pen neliphan ingcham buni puke. Ingcham ke sisu kechelang a-proof jongsi ave pulote alanglitum, neli alanglitum aphan case pidam chok ta un. Sita Karbi hijan chepasung nangne pu ajoine chok. Neli ta mesen lang. Chorolo, baideo mesen nangji, ilitum aphan ke kaiketa. Apor dolo, neli ta lam ningje ma ningjere ningjerelo. Alangliphan sitame, choningri thu lethotlo, Khoya Sing Timung sitame, nangli jongsi neli video langle pulote, nanglangdundedetnon, lapen nangli comment ta nangpidundedetnon. Lapen nangpidunji sitame koloso video ma, koloso aphoto alongsi neli party alam pavor pon ma, nangliphan nangsorsar pon ma, haladak le nangli nangsorsar dunnon. La-anchotlo. Lasi Karbi hijan ke chiputot ret ke ale ave. Dei. Lasi ilitum kachiputot pen ke ilitum paphrang pre. Ilitum ke paphrangji ke pilo. Esomar aphan pathek nangpo, pare nangpo. Ilitum keklemji kemesen asai do-an keklem pon nangpo. Ansi pale unji ilitum Karbi atum paphrang dunji. Kachington pangtar ke itum ale ave. O neli ke Jirikindeng pen ti, neli Dokmoka asor nangtinkoklo, suri baideo ning oiri. Chorolo, nangli Jirikindeng pen an kehelo pen ta neli video nangkelangdun apot, choro parpik anlo. Neli novet masi nanglitum pen nangchingkirelo jo. Hem aduta ave, oso pen apo ta damjui. Lapen ke neli somar akethe atum anta achar si do-et jo. Esomar ke kechan kechan ulo bang phli lo ne somar ke. Ta bang phli angbong pen akethe atum kedam-et mane ne somar avedetlo hem ke. Tangthu ong te arloso so ta matric le pass so ta khelo damjuipo, sarpi sabura vetlo ke. Chebohong bom mai sarpi sabura. Lowinson Kongkat, non malom birta mesen lang boni, neli Bithung constituency pen ho. Nangchini tibong nangliphan, nangli comment neli theklongverle, lapen nangli kaiketa comment jume jume si neliphan nangkepidun. Lason thot le bang aphanta pidun noi bong, anke bang ta ning ingsampo. Nangli ning dokdedetlo pulote, nangli comment ta pidundedet non, video ta langledet non. Lapen nangli a-comment halaso amonit mesenlo pulote nangli lason thot a-comment jume le tokdun noi neliphan ason thot le. Chorupik anlo, nangli parni sita neli long amen chevangthu deni, sita meja ta pini riho pu. Neli son cheplangple madu aphanta. Nening kethi ke ningje tap tap ningje phrup phrup ta haipo. Sita nening kethi ke ham ke neli lahai tengne aji. Nangkipu atum si kaboji jelo tipi. Chorolo Abong Sinot ST konat pen one nangli ke. Chorolo de Lowinson Kongkat nangli heloving pen achar si do pusi nangli neliphan nangchethan. Heloving pen nangli mesen mesen alam nangketokdun, ining nangpathedun, ining nangkerungdun apot. Kaike sitame neli nang-arjap pithipji, dothipji. Nephu keso arni si neli nahok ta paledun un-e chotji. Nephu sose pulote neli ke kaike mata nanglitum rat atum kamatha asai kemesen along ke neli nang-arjapdun thipji. Tir ke neliphan ta, asomar ta kechan tho. Inut amastor set ta bujiji asomar chepachan tho. Jo, non ne somar kechan kali ne hem osomar kavedet si nening ke-oiloklo. Choji e-e ta chorapet longle, junji e-e ta junrapet longle, jo ko-an nening ke-oi. Ne la-an sose si ne somar kedo nang alang apotlo pusi chematha damlo. Bangkep osomar le bikok asonte hem nangdodun bang ta do-i apotlo. Non ke bang phlivet amat, achar dam-etlo, kacharli dam. Bang kethom. Anke hala ke bisi bang arloso so ta non son tuition damjui. Laso aphi ke ne ke ne novet. Laso so ta anke non ningkan ko-an non class 6 lo. Moning ke class 7 po, class 7, class 8, class non ningkan thom pen opote lake. Achar damjuipo, pacharli dam. Anke jo, ne novet lepo, lahenlo, sungpik an. Tipi lam ningje ori non, nang ke keso do, na, ning nangpadono jinri non, nang keso alam ningje lote, ne mekkri. Keluar titi, matha nangne, ne tong tong le thi bang ma, umrit alang si kejundun longlok le. Umrit alang si kejundun long ne ke, thithe tong tong ke. Lo arang rang ma, kopi abirta lo mem, mesen lang, pilo Karbi ma, rengma ke Naga lo bo, Karbi alam thek-o bo nangli ke. Chorolo nangliphan, birta nangke-endun apot, mesen lang ik nanglitum ke mesen lang bo, mesen nangji. Nanglitum anta, Sonjoy Teron, neli ke chingki me oti. O, chorolo nangli ani, chingki me oti ma. Teron asor le nasi kechingki noi ma, Teron asor son thot kechingki me. Teron asor kechingki me ajoine si neli ta, Terang hem nangledun longloklo. Teron asor jongsi nanghon he asonte bihek pen phak nangpidet asonte ne ke non an ke thilot pu. Non bang Teron asor nangkanghon, nangkajinso, nangpathe, nangpading ajoine lo. Seta la ne chubang nanglitum ta jo. Avepin jo nangchelangdun tha. Ne chubang le do asonte ne arje ta mesen ne lang bon. Ne chu avedet. Alam bang lalo Teron asor ta kechokche ke. Ne pai natong chidun ne, ne pu natong chidun ne jo. Lalo. Lovinson, I love you ni, nangli neliphan nang reply dun apot chorolo. I love you lo nangliphan ta bok, nangchinghonpik neli ke, nangli Bithung puta nangchethan teng ai ta nangnelo. Nangli esam nangchethan pensi neli chinitetlo, Bithung asor puke. Lalo. Neli nanglitum kamatha along, khei apharman longri apharman along neli pakek pakeng dun tap te bok, neli tangka pathe dunde. Echet ta nangning nangbiri. Neli un-edet pulote neli nangchethanlo ke, neli keso ahut si ke-un-elo. Neli sose ahut ke neli un-an pen ke neli arjap thipji. Lalo. Teron asor aphan chinghonhedet lang ma? Teron asor aphan neli ke inghonpiklo. Teron asor aphan ta inghonlo. Ingti asor aphan ta inghonlo. Sonjo Ingti Kathar. Nelitum Rongta APHLC meeting nangbitha. Philipi pu ma. Biji. Beren Singh Kathar. MAC lo bo nang ketipi. Lun nanglun pontha pu ta angthin langnopik laso korpo ta lo la Beren Singh Kathar ta jo. Amethang ke Okhomia lun ta lun-etlo. Nephan tangte non anta lun ta nanglun ponpe, pitong angthin kelangno re ne. Chorolo den ta nang comment nangketok dun, ne video nangkelang dun apot choropik, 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 choropik anlo. Lapen ke nangli rong ke natlo ni, neli Howraghat asor. Neli Howraghat pen. Mongve Teron, hi ni. Hello bong, chorolo nangli video nangkelang dun apot, comment nangpidun apot. Neli ke neli mek jangjereklo, nanglitum nangchingkidun aramai ning samaralo. Ining arong ra titi lapuson chingki pon longbomlote. Beren Singh Kathar MAC lo nangke, neli ke MAC kethurdun ajakong avelang, athe ne kethek ajat ta ave. Athe isi det chari nang pulote aron chini nangji. Rat aphan japon thek nangji. Lasi MAC ta mandun nangji. Emethang thang akethek avepin pen ke ne thurdunji pu abang ke chokche. Lake neli nangliphan si reply nangpilo, korpo Beren Singh Kathar. De. Thekthepin pen emethang chechini lor ta ili klemdun bor-idet pulote. Lake ili chejapon thekthe dei. Rat atum si nangchini nang. Laso abangpi thekser. Laphan si pinangji pu abang rat atum si nangchini nangji. Seta ili methang pen ke ne thurji pu ke ne ke kichet ta mathathe. Athe ne kethek ave pu ne chechini lor, ne kopilo kethek, ne long achet ta kethek ave. Lalo. Ne just chesong nang pu ke kopi pulo. Ekhei virdetji, ejutang virdetji, epindeng virdetji, edhorom virdetji pu ajoine si neli kachesongdun kaike mata. Mongve Teron mesen lang mani, mesen lang bong, chorolo nangliphan sitame, ajo kimi akardom. Anisa Ejangpi, hello ma'am. Hello, nangliphan sitame. Anisa Ejangpi, Dengmet Ejangpi. Jumi olo Dengmet pu amen ke chibita. Athe nelitum hem adung ta lason amen do, neli hem nisu lo. Dengmet Ingtipi pu halake. Ako isi alun do, neli laso alun ta neli lun damvekji sitame nanglitum aphan nangparju kang, nangparju paphranglo de. Lapen laso alun ke madu ta nanglun piri de, lake neli si chilun dampo. Ne kachinghon Karbi longri, sampri atur kemepi, nangturji Karbi longri, arnisi ma arnisi pu he. Ne kachinghon Karbi longri. Lake komatlo nangtokpi pulote, neli kachinghon nei, neli te, Sangpi Jelina Ingtipi. Alangliphan sitame choropik anlo, alangli lun tok thekpik. Anke, Puta Rongkhang neli, solang dorat anpi, vanvek si vanvekji li, arnisi ma arnisi, arnisi ma arnisi. Duar Bagori pen de ni neli ke. Chorolo Mongve Teron nangli Duar Bagori, Duar Bagori ta neli kevang ulo nanglitum along ta. Malasi apirthe ta nangjui longlo, nangkejui mane hadak meeting si nangdun. Malasi apirthe ta. Lasi chorolo nangliphan, nangli lun arju longlo ni. Oh, chorolo. Arju tame neli lun ta. Anisa Ejangpi nangli rat achetai along karjapdun, ning nangsamdunpiklo mem. Chorolo, nangliphan sitame ning nangsampiklo, anisa ejangpi, dengmet ejangpi, nangli kamatha kangjang, kamatha keme si neliphan ta mesen a-comment nangpidunlo lapen nening nangkerungdun, nephan ardi nangpidun apot nangliphan sitame suri suri akardom pajirlo lapen nangli keklem kedam kemesen asai kedo-an ke akengkam tin along, mane nangli kengkam tin along Arnam hirjume pen le pachun nang. Nangli kopi asai ma kemesen asai keklemji kedo-an along. Lasi nangliphan Arnam hirjume nanghangpidunlo. Chorolo. Do-an nongve neliphan live nangkelangdun kedo-an, neliphan nangkachinghon, neliphan nangkasupport, jumesen jumesen a-comment nangketokdun atum aphan ke nelihin pen Arnam along nanglitum aphan do-an comment nangketokdun nangkelangdun abangphu atum aphan sitame Arnam hirjume padonang, nanglitum keklem kedam asai keme kedo-an along, nanglitum kachejor akengkam tin along le Arnam hirjume nangpadodun nang lapen pachunlo nang. Sonjit Teron Jerlin, Jemepi lo ni Arnampi, chorolo de, nangli sopi binak apotlo ti. Probin Tisso, bipo pupo nangchingkidunpo ejong, ke bingtung te det te titi. Kardom ni, kardom nangliphan sitame, nangli neli live kevang along nangkelangdun nangchingkidun apot, apor chitlo nangli, choropik anlong. Neliphan hedi, Probin Tisso, neliphan hedi, neli non ason lam ningje, lapen lun kelun apotsi monit atum neliphan kepangcham pusi nangkepu. Sita neli kachematha dam ateng ke lun kelun lam kethan ke ingcham kalima pusi neli chitin dam. Kanghon Ejang, neli keklem kedam asai along kaiketa, o nangli pu bon, nangli keklem kedam asai along kaiketa me Arnam ahirjume padonang. Ani neli ke untik ke mesen asai an kepaklangpo, ne madu amonit le nephan me henodak akejuno a-comment nangtok un sitame neli abangke, neli abangke kaiketa lason mesen mesen asai paklang, neli thap ta tok-elo. Athap ta ingthurlo te nangpaklangpo de. Neli thap tok-elo, tok keme susuk kali, anke laso video thap ketok video ta neli hak kecheng pen kejut kopi asengsi neli kepidun ma, neli thanpon laplo, lata ove kimi atum palang nang. Thap ketok thek ke all Karbi Anglong amonit ta tok thek. Sita lason paklangponpon nangji, nangchinidundedetji ajahak atum ke. Lasi neli video kelang atum an ke pachinilo nang pulo. Kanghon Ejang. Ahirjume padonang. Sima Rongpipi, Sima Rongpipi. Malasi nangkevang ahut neta dolo baido. Chorolo Sima Ejangpi dolo di, neli lun tekang he. Kesangji apor ave, leader ai koma ove. Pini nang neli klemkle, te keklemji abang ave, te keklemji abang ave. Kesangji apor ave, leader ai koma ove. Pini nang neli klemkle, te keklemji abang ave, te keklemji abang ave. Kangthurvo leng aporom, kachesong pen kapanong, solangdo akai arjon ta donangji boche asong, si kangthurvo leng aporom, kachesong pen kapanong, solangdo akai arjon ta donangji boche asong, si vangnon sari so do-an, o aklimang pharke do-an, si vangnon sari so do-an, o aklimang pharke do-an, phisar phusar ke do-an, voleng aporom hirnang, solangdo akai arjon ta rengdok rengni padonang, solangdo akai arjon ta rengdok rengni padonang. Ilitum Malasi along neli kevang ahut laso lunsi neli kelun kang ke di, nanglitum ta nanglundun ekdom. Ilitum arjap-et pensi kelunlo, chorolo Sima, amen ta koson meyong te ho, Sima Ejangpi pu bo. Unalo ne ho. No, Sima Rongpipi pu bon. Konatlo ne, nangliphan choropik-etlo, nening nangpapuridunle amat. Mongve Teron, Mondor Sing pen keklemrap-etlo ni, nonsi neli bang avedet. Burma si do nonke. Bo nangli anak khelo adet si kedam di, chorolo to. Klemdam nang, emethang kereng aphan ta chemathapon nangji. Rat aphan ta mathapon nangji, nangli acharli dokok sitame rat akesung abang nangmathadun-e nangji, kejokji aphan rat akesung along pen kejokji aphan kaiketa nangli ning along nangchibidun-e nangji. Wow, jumepik anlo. Huladak neli malasi ahut kevang he. Alangli be sangho miyong si ketok bon aso lun. Non ta do mati di. Alangli lun he, laso lun si neli kelun tekang. Jumepik anlo kelun. Chorolo, Jirlin Teronpi aphan sitame. Kurvangthu ajo keme akardom nangpajirlo. Tharson Tungjang nangli ke keklem ke kedam along neli ning nangchingsamdunpik ni. Chorolo, nangliphan Tharson Tungjang aphan sitame. Neli ke Timung asor aphan ta ong si hangdet de ho. Mane pi apotlo pulote neli pai apai atum korte banghini, inut ke Timung hem si kele, inut ke Terang hem si kele. Neli pai apai abang ke Terang hem si kelelo. Nephi akibi abang ke Timung hem si kelelo. Amatsi neli ong atum aphan ke ne Timung asor aphan an ke ne ke-ong si hanghang. Lasi chorolo ong dei nangliphan sitame ong arnam. Dhonsing Engleng lun ke jumesenlo. Lisa Hansepi hi, nangliphan sitame hello. Choropik anlo, nanglitum neli video kelangdun apot. Komatne comment neli keporhi pon kaido pulote ning nang-oiri, athe neli lam kaningjepo, comment kaporhi abang chetengne pon bubeti. Lasi nanglitum aphan choropik, choropik, choropik anlo, neli along lapuson comment jumesen jumesen nangketokdun apot. Pilo, Kala Harisi pu ma hai. Bang akhei ne pini jo. Phere ong ne bang akhei pen chingki thekthe ho, khom alam thekthe. Lasi neli arideng ulo live kedo, lun pensi neli pajutpo de. Lasi nanglitum ta kachesong ahongjai along, nanglitum sitame nangcherapdun aphansi ning chethelo. Neli lun pensi lunpo, kachesong alun, lunsepo, Chandrakanta Terang alun si neli lunponpo. Jume uloni arnampi ansose nangli ingthurpon nangji de. Chorolo neli mesen mesen asai an ke neli Facebook along neli paklangponbomji. Lisa Hansepi, good evening korte. Good evening kalilo, ajo ulo jo neta ne nuvet. Mojari Bey, chorolo ni. APHLC long live, long live, long live. Longki Ejang, kardom ni, kardom nangliphan sitame, nanglitum ajo, nanglitum aphan sitame ajo keme akardom, lapen nongve mangmun keheman sitame, khei longri paprangpiklo pule heman non de. Lovinson Kongkat, oni nangli party amen pen le live kevang kali sita nangcho-arjudundetlo. MLA election ke pi pilo, election ke pi achiklo lom loni. Achiklo abang neli abang pachinidunde sitame 26 bon, 2026 bon ke election po. Kopima lom tong puri ne sitame pini o-elo jo. Neli abang ta chinidun o-e. Dhonsing Engleng, lun lam lo e mena alam ke paprang nang. Sita ik Dhonsing Engleng akehai, ik lone bong lone ho de. Neli ke neli sopo the o ulo masi neli ke ekdom kaiketa monit aphan paklang-et si jitin-et titilo. Nangchethandun noi, neli ke neli arta ke non ningkan 44 sulibomlo de. Neli somar abang ke bang phli. Lun lam elam emena alam ke. Ta neliphan ajahak atum lun lunri, nangliphan le lunsepo atum nangtokpi kali pu ta nangpudun abang do. Ne chetherak pikpik. Lasi neli thekthedet sitame ne methang alun ke chebor-ilo. Lasi halatum aphan ta nening oi-e. The nening nangkerungdun ke lahai nangkepusit ke. Chorolo ik nangli comment atok-on apot. Gobinson Tungjang. Gobinson Tungjang kardom Diphu, kardom pinu. Kardom, nangliphan sitame. Pilo Therason Tungjang. Neli ke, pilo lake. Rongkhang pulo ma, mate kopilo. PS pen de Philippi. Chorolo ong. Nangliphan, kopi lo labang paklar pame katha, neli ke pu adung he. Labang kopi PS pen ne, labang paklar pame katha, neli porhi pame kalang, chorolo nangliphan. Neli lun pen pajutkokpo de. Laso lun abang nang-arjudun pame kandali. Neli ta, alun alo ta, chi-en dam nang bon, thalang de, nanghong tha, neli lun alo chi-en dam lang. Jo, lake neli lun alo lo. Laso lun alo ke non het pen kali lake. Ha, neli pilo, okorjang ahut pen hedi, lapu chibivet almari arlo chethavet puchot. Neli okorjang ahut pen neli la SDC kachesong ahut pen ta neli lun lundunpik group song he. Ta halaso ahut ke neli inutvet kelun hai hi therakpik. Laso alun alun neli chulai ko titi lo. Chibi joilo kachinghon ong. Lake neli lunsepo Chandrakanta Terang alun si nangparjuponpo, arjui ma arjuje, comment along pachini tha to, mate neli si arju selet hui ma. Lun lo, lam lo, mena alam ke paphrang nang. Tharson Tungjang pu amethang chi-delete pong ma lo pu mo comment nangning oiri. Neli mane chinidam o-edet. Konat pen ne, Jirikindeng pen ne, Rongkhang pen ne, nangli PS along president pen ne, secretary pu ne. Choro lo nangliphan, neliphan nangkelangdun apot sitame. Saivekji inghun ke-i la ne payadang. Vanvekji Hemprek kangthim la ne payaphan. Nang barnon jirja rajakong. Nang lundun noi nanglitum sitame. Nang barnon sarla rajakong. Humri nang-elo ti ekrong. Chesong nangji voleng aporom. Kangthur nangji nanglitang lonon. Nang barnon jirja rajakong. Anke mandet tahai prang kangting siring, mandet tahai prang kangting siring. Kemang kali netum loti kangting, kemang kali netum loti kangting. Vanji arnisi atur kangthim, vanji arnisi atur kangthim. Nang barnon jirja rajakong, nang barnon sarla rajakong. Humri nang-elo ti ekrong, chesong nangji voleng aporom. Kangthur nangji nanglitang lonon. Pu de. Itum alun jongsi nangpalun longle te, itum alun jongsi nangpalun longle te, nang sene se angtong chitiran sose, nang sene se angtong chitiran sose dhong. Vangji arnisi atur kangthim, vangji arnisi atur kangthim. Nang barnon jirja rajakong, nang barnon sarla rajakong. Humri nang-elo ti ekrong, chesong nangji voleng aporom. Kangthur nangji nanglitang lonon. Kangthur nangji nanglitang lonon. Kangthur nangji nanglitang lonon. Jo, lahai hai lun an kijume di. Mane kijume pu alam kalilo de. Athe amukha ke non ilitum kachesong along pulote lahai ke rotet rotet saidelo di. Kalima kalang. Dilip Ronghang, ne Risika APHLC aphan ning chingsampik nelita. Choro lo, APHLC aphan ning kangsam chot kalilo, nangli khei kosonsi ilitum akhei kepaphrangdun ma, laphansi ilitum mathathip nangpo, ining kangsam chot ke chokche, ilitum asai sitame ilitum klemponvek nangji. Longki Ejang, jumepiklo ne. Dilip Ronghang, jumepik kachinghon alun. Jumepik kachisong pu ma. Kachisong pu pon kachisong alun. Choro lo. Nangliphan. Anke Tharson Tungjang, ning ingsam doplo ne. Choro lo. Choro lo de. Nanglitum aphan. Kelaisi abang ke. Neli lun lun relo jo. Neli met kedo hai hede enta ahokpet ke nanglitum aphan nangdun tha pu, hem nanghon tha pu. Lasi neli lun kelun are. Athe nanglitum neli lun lun te katlapo. Lasi labang ke. Lata akehai lunsepo Chandrakanta Terang alun lo. Jumepikpik alanglun hedi. Lahelo neke, lahelo neke, lahelo neke, lahelo neke. Netum arong mahang kethek anglong, kheipi kangthim do-et lita, minta pilo ephan. Kalima kalang. Itum kheipi kangthim mati di. Khei ke, itum ke khei kangthim binong. Kopilo itum kaminta thai do. Itum Karbi Anglong an kelang me. Asangti do, a-arlong do. Pilo. Ejutang do, ejubat do, edhorom do, epindeng do, elamet do, chokplang chenam ilitum akhei ke. Lasi ilitum akhei ke khei kangthim chenam. Lasi labangso akhei aphan chinghonpik nangji, ilitum Karbi akhei aphan chinghonpik nangji, ilitum chepavir nangne. Kevir puke neli kipudam ke, lason aphansi kevir ho. Karbi ke avelo, inut ta Karbi ke avelo. Virdet khangjanglo pule, neli kipudam kali. Karbi kevir puke la ho dei, itum kevir puke. Ilitum anglong along jongsi, konane pen aron re pen nangkedodun, akeche kebe nangpleng thuplo pulote, ilitum ke halaso kengpak si dodun nangkokpo mati, halaso kengpak arum alongsi. Ilitum ke, halatum jongsi nangjum thiplo pulote, halaso kengpak along dodun thiplo pulote, ilitum ke kevirlo pusi kematha damlo, lake isi akevirlo lake. Lasi ilitum, ilun, ilam, ijutang, ijubat, ipindeng, isumpot, idhorom chokplang itum along. Kithi ajutang ta do, kithi ajutang ta itum ke bang aphan chohang dam nangne. Kereng ajutang sitame bang aphan chohang dam nangne. Adam asarlo pote ilun ilam pen chenglok ilitum Karbi akhei along ke. Lasi Karbi akhei neli chinghonpik lapen Karbi apindeng neli chinghonpik don marli. Laso pusi nening ingsam ra Karbi apindeng, Karbi apindeng kachingthang hedi la ejak asor lutum alon pithekpikpik neli ke langrat langrat titi la mobile along ta he. Alon pithekpikpik ekdom theklong klangpo kachelon lonji seleng chingthang le, pini pekok chingthang le po alon dopik. Birton Kro, arjumepiklo ni. Chorolo, Dhonsing Engleng, pilo ke BEK. Pilo bek, pilo la neli nangli laso comment nangpachini pame katha kopi pusi nangli nangketokdun ma, nangli Dhonsing Engleng. Neli chininedetlo. Lasi hedi neli pajutpo dei. Arche silong voleng mung ason. Arche silong voleng mung ason. Pirbi puan aphom. Pirbi puan aphom. Keduk selet alom chepatheri non, klem nang volengji akrong. Kheipi kangthim do-et lita, minta pilo ephan. Lahelo neke, lahelo neke. Lahelo neke, lahelo neke. Vokrok chu taram relo, kathar polo tu nangjo. Vokrok chu taram relo, kathar polo tu nangjo. Singkrana boron nanglo, singkana boron nanglo. Siruve nangjang, botor kangthim nangman, tiki arisim chepangtang. Kheipi kangthim do-et lita, minta pilo ephan. Do-et mati di itum, kachotiki amo anta me ilitum, inglong asai anta ilitum, rit nong chingdi tangho. Lahai ilitum sop dolap kalima. Di. Lasi labangso alun ke athepi sai de ilitum arju pameka pameka neng. Lasi neli lun pen sami lun, lun bom lam than bom ke neli ning kehang nai asai lo neli ke. Keduk selet alom chepatheri non. Mane chepaduk selet abang ke, keselet abang ke alom chepatheri pu jalo. Kerengji aphan choklem vek nangji. Klem nang vo, kali, sonia. Klem nang volengji akrong. Kheipi kangthim do-et lita, minta pilo ephan. Lasi alangli ketok alun ili ning ingsampikpik, alangli matha ekdom matha pamikap pensi laso alun kabonda churupik anlo. Pen hala neli kelun alun ketok abang same neli ning chingsampik laso alun. Karbi lita kheipi kangthim, jutang pipot che-o nangji, kalang mati di. Ijutang che-oji pi akam lo, itum akhei ke khei kangthim chenam. Ajat ta do-et. Bang along hangdam nangne, kithik kereng ajutang ta. Labangso alun ta lason pensi kabondalo, neli kelun alun ta. Anke, Karbi lita kheipi kangthim, jutang pipot che-o nangji, tali theklongji pini, jutang che-oji angring. Sitame ajahak atum ke kedamtang sitame media along theklonglo mati di. Adam asar itum Karbi adam asar ajutang dokoksi kaprek ajutang, Hindi atum ajutang kerimdun atum ta do. Kalima kalang media along theklongvek mati. Kacharting he, churuni chikup pameka pindeng sumpot chi itum Karbi pindeng sumpot chingthang pameka si, churuni chi, kelo lirli lolor churuni kachikup si anke kacharting. Lake itum ajutang kali. Lasi lason atum aphansi ejutang kache-o pulo. Dolang kali, iru rangsina porom alun, lita somsenang porom angthun, dolang lita porom alun, sonsi plangji phurkimo lotun. Karbi lita kheipi kangthim, jutang pipot che-o nangji. Jo, laso alun pen neli kelun alun ketok abangphu hedi, kamatha ka kethek neli ning sampik alangliphan. Dolang lita adam asar, boche pangchonang methang ajutang, ingthum lonang Karbi keplang, lahai lita boche lonang, sonsi plangji phurkimo methang. Karbi lita kheipi kangthim, jutang pipot che-o nangji, tali theklongji pini, jutang che-oji angring. Ajutang keche-olo mati di, neli pudetji chumalom, chikedamtang he. Ilitum a-Karbi pindeng sumpot chingthang pameka si, me thor chomsi daksi kacharting lake itum ajutang kali don marli. Ilitum ajutang ke, ilitum ke bongkrok. Pum pho apot ke ipum ke bikang nangpo, pum phli po nangpo. Menmen adam asar detji pulote. Lasi itum ajutang ke bong pen, bongkrok pen, horthe pensi ilitum ke ahokpet ajutang. Kalima kalang. Di, neli sitame ilitum ajutang ke bong pho apot neli ta bong ni avelang keponlong. Neli bong ni avelang, lasi neli adam asar selang de, pajutjelang neli. Mo neli adam asar ahut ke nanglitum aphan anta neli nangchehang-etji, Facebook along nangparjuphlumpo. Cholongledet sitame ardi nangpidun nang neliphan. Ning arong nangpidun nang nanglitum. Neli along, neli hem nanghumridunvek nang. Kecho aphan ke nanglitum cheta mane ne nangpi thekthe, puvoiphit sitame neli along mane ardi nangpidun nang, neli adam asar selang. Non bongkrok pum thom dolang. Neli po pen neli pai kedo ahut bang pum ni pon-etlo, amat neli adam asar po pu aningkan lo, neli longhong anta chithiklaplo, longhong loksi neli jon phli kechithik bhari bhari alonghong. Laso aningkan si neli pai nangchevoi pijoi. Lapen neli po bang ta la neliphan bongkrok pum ni nangdengdet pen ma neli po sitame chevoi joilo. Lapen neli pai bang neli kepachok dampo pu aningkan si neli pai chevoi pijoi. Pen non neli mumar atum ke ajakong avepinlo, ajoine si neli chibi adam longle reklo. Amatsi chibi adam longle, so chibi adam puver ong hedi, nanglitum ta nangning nangthi-un tha to, chibi adam puver ong neli. Adam asar dam longledetlo. Lasi, Nening asapso nening kerengno dolo. Non neli mumar akibi atum banghini aphan ke pachok-etlo. Non neli te pen neli dolang chepachokji aphan. Lasi mo halaso arni ke neli Risika Milikpi ke sarpipe okorjang chebonai-detpo. Ekdom kethenei. Beauty parlour aphan vanpo. Nemahang ekdom nangpangroi, nangpangroi, nangpangroipo. Okorjang pacheman-detpo. Lasi nanglitum sitame neli adam asar te nangchetongdunvek nang. Nang pi ajati lo lake. Ekhei tati boma. Arju mesenlo ninghai, ning ingsam jin anlo. Luntha. Uki nang bang nanglang selat huipo don marli. Mo penlo nanglitum non seng lang rong le. Kasang Beypi ahoklo lake. Ahoklo to luntha popot ijir nang lun pipo de. Pi alun lo la. La neli nanglitum arju selat hui tahai. Alangli Loknath Goswami alun nanglun pipo de. Aphrang ahut le nelitum SDC kachesong ahut he. SDC CPIML ahut ke nelitum lun lun dunpi. Lasi neli ke SDC abangphu nangpudun setame neli ke nelitum ta kachesongdun tanglo pon neli ke pherere. Alangli Khoya Sing Timung ke SDC ta hai meme. Sa neli ke pherere. Nelitum ta laso chepadukpi. Lalo. Mukuti bordhol piriti siphung, mukuti bordhol piriti siphung, dokhona bihu arbai. Toi babi bordhol moi bojam siphung, toi babi bordhol moi bojam siphung, majote Bagurumba, hey Bagurumba, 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 Bagurumba. Keloino lagese, hiloi bore tupe. Keloino lagese, hiloi bore tupe. Hiloi koi dhulor matsa. হিয়াৰে নাচন্দি লগতে থাকোতে, হিয়াৰে নাচন্দি লগতে থাকোতে, kilainu, cheting ni pulo de. Lagi hontha pubon. Anke lo, cheting ni pulo jo laso lun angdeng asur cheting ni pulo. Diya ta cheting ni pulo jo bang lun le pin mati la lun ke de. Laso la-an si parju pon cholo ning hoiri lapen. Cheting ni pulo, laso angdeng an asur cheting ni pulo jo. Nanglitum kethek bang do pulote nangpakeng tha. Athe osomar chepathe idet lo mati ha okorjang pen non. Pinan dokok anlo mati jo osomar bangphli ne osomar ta. Piso kevan thupo anlo amat tengni idet lo. Aphrang phrang hedi neli ke la osomar ame kepajang ta lahai lun lo kelun pipiji. Anke pilo lake don brak pilo crush puma luntha. Kasang Beypi ahoklo. Ning chingsam pik, ning chingsam ikpik nangliphan ni Atul Teron. Chorolo nangliphan sitame. Ajo keme akardom. Ilitum hedi, lake Okhomia alongsi lun rele choilo lake ini inut alidar Songjapi pule pu nangningjidun tari maduta, athe mane ilitum do-an alun ta kethek kenangsot, athe Zubeen da, alangli Zubeen Garg, ilitum alun ta lun penang an gospel alun la Christian atum alun sitame lun, ilitum la Karbi atum alun sitame penang an nanglun alangli. Lasi alangli along ilitum kacharlidun kenangsot. Hindi alun ta thek pulote lun nangji, Karbi alun ta thek pulote lun nangji, Assamese alun ta thek pulote lun nangji. Lapen ke hala, kopilo, Boro atum alun anta kopi ajati alun ta thek pulote lun nangji lapen neli ta Zubeen Garg kematha asonsi neli ta kaita mathadunbom aphrang pen sitame. Ajat alun ta thek nangpo ajat. Laso lun abang ke ining oilak titi epei atum aphan chematha damle titi aphrang aphrang epei atum hedi ho. Nangkipudundun, nangningjedundun, alam nonsi ili ta chematha esomar. Pinan do pen, esomar chopathe pen, ansi non abangsi ili chematha damdam. Aphrang aphrang epei atum nangpudundun lata alangli lunsepo akehai Chandrakanta Terang alun lo. Apor dambom, kai dambom, dambom kai arjon. Kai luti dingthi chetong ni meheno ason. Apor dambom, kai dambom, dambom kai arjon. Kai luti dingthi chetong ni meheno ason. Kai luti dingthi chetong ni meheno ason. Hokpen monit an jirpo chekam. Hokpen monit an jirpo chekam. Madu ave non nephan raikom abang. Madu ave non nephan raikom abang. Talo langthepi kevang lang angpip nangman. Talo langthepi kevang lang angpip nangman. Apor dambom, kai dambom, dambom kai arjon. Kai luti dingthi chetong ni meheno ason. Ladak abang mo lunpon kailo. Hokpen monit an jirpo chekam, singve chelir dam, methang chekam. Madu ave non nephan raikom abang. Madu ave non nephan raikom abang. Talo langthepi kevang lang angpip nangman. Talo langthepi kevang lang angpip nangman. Anke, pachuni aklimso ako, riro ne thanpe lamo. Muthe bom lingbom arni hepo, nang ta phoji kaike mo. Epei pu atum kethan alam karju thekthe apotsi labangso alo alun along ke mane lasonlo, mo nang ta thelo dinglo pulote nang ta chichinipo, pupu na pupu he. Ahoklo. Aphrang ke neli ta thang mathadam thekthe ke ili pei atum nangkipu sitame arjuje. Piri sitame ekdom hangreji, nangji nangnam pivek nangji, son nangji pu abang avedet ta chinine. Nonsi osomar atum the-o ansi o, ne pei atum ta nangkanghon ke paprek pri le la ho, man le la ho. Kanghon kajinso ke osomar aphan isivet si nangkanghon nangkajinso le la ho pu. Nonsi chichini di, nanglitum ta koson ma chot. Nonsi ili chichini, epei pu laso pirthe along pen avedet aphi ansi chemathadam pin. Choklo don marlitum, nanglitum sitame chotun chodang amo tanglo pute chonon junon, neli abangke nongve ke chochelo jo, sira ta chepa-ik un-edet, ke-ongso kali, chothekthedet. Non neli abangke ako sa ke-er chodangpo, sa ke-er junpo, anke neli mek jangpo. Don break cross pu ma. Nonsi akimi lang deni neli ke nang Facebook live along nangkelangdun dun ke. Chorolo nangliphan sitame bong, nangli neli along nangkelangdun apot choropik anlo, non ke Karbi alun, Karbi alun ta lunpiklo mo pen, ajahak atum ke nangdodun selet huipo, neli nuvet sitame, ne hem asor vangve tik ke pangthang nangkokpo ke jo, ne nuvet sitame do nangkokpo ke, lalo. Lasi neli lapu-an pensi, labangke Lekthe Tokbi asopo. Neke an chorong loni chorolo. Non nangli lamthe nangchepaklangdun apot choropik anlo Lekthe Tokbi Tokbipi asopo. Lasi choropik anlo. Nangli live kevang nangkelangdun apot sitame neli mo pen dopik anlo, neli live mun chingkipik anlo anut anut pen. Lasi nanglitum neliphan nangkelangdun, comment jumesen jumesen nangkipidun, abangpi abangphu atum aphan sitame, nanglitum keklem kedam along nanglitum ahemtun isi ta Arnam hirjume pen le nanglitum buche ingtungdunlo non. Lapen ke nanglitum kemesen asai along an sitame Arnam hirjume pen le kengkam along tin along nangpapidunlo nang. Kardom, kurvangthu, pini nongve neli live kevang ke lapu-an si pajutlo, kardom.